Patalo fatu I lau pasausaunga sa moa le nei tūlau le fiafi. E manatu o lea la whaata oto tōwhanga mai ai o whaiva matiute mga luenga o le nei fo I asto na. E tō maupea le whafta I le tua o no lo nā lofa ma lo nā ngalelei. E tapu au ino lo tātou soifua ma leola o lo mwhai e pēa o na whaauau lo tātou balawina. E mai se whaiva matiute tofi ai tātou I so se awala awa lo tātou ngalue mo le tātou atunu pele o Samoa. Apa ia tuai lau whasausaunga Samoa I o paia whaaltala lei I o mamalu whaale atunu utainane o mamalu whaale malo. Aua whapito au ngafa le nei tautalanga e whapito lava I le whaalavelave o leo tu mai si tono si tātou atunu. Ela rei le afianga o alo ma whanau I le ngase o le tanki fiba. I le mai ai o nā luenga le nei aso o maita winai o lo o si I lunga le whainu mela o alo ma whanau o le tātou atunu ua maali liu I le to lima. Wa sau foi whamaunga a le ofisa o le soifua maloloina o lo whaasolo pe lunga le whainu mela to tele. Mai leila loifo lua afe anga I le tolu afe I le whaafe. Lau whainga o I lātou o lo afia le nei whama. O le afia finei na mai aile whontanga whapitoa. Ale aingol whaatuatua I le atua sa mawatasi. Ina ua mai a mai le whelo inga ma le tu malo. O ana lofi no me le tolu. Tasi e le whaafitingo a leanga e te tau o na Faise tera noanga I se awala. E mawhai ai o na tu watu le lima la veai. Ala ainga o whātua tua I le atua sa mawatasi. Ia mo I lato uma maainga o alo mwhanau. Ua afia I le malanga ale maliu maleoti. E mo na mātou whamaise Ia ainga Ia mawhanau ua afia. Ona o le whamai o le tanki fiva. Mai mātou te tatalo atu ma le nganga whaaloalo. I le reilo ai po ai tonu I lātou o lo afia na o le whainu mela na tu ina mai. Ua mātou tārsanga tuai. Mo ainga ma whanau e to lima nei wa afia whaamole mole. Pe mawhai o na veso o tai mailo tātou ainga. O le whaatua tua I le atua Samoa o tasi. I se taimi lava tau te hawa no ai. O la unu mela o le telefoni fitu o valu fitu lima. O le emaili la aulia le mali atoa @motosamoa.ws. Whaamole mole pe mawhai. O noutou whaapso te mai au I se taimi tāla whengai. Ma se taimi e mua ai le avanoa. O no nisi o soasoani e fiatu inatu. Awa le vala upa ia le tua mo alo mo whanau. Peita I mātou te le maua o whea fioanga o whea fo e maua I le pa ia ma le mamalu o ainga wa fia. E le ngata I lea ua mātou tāpena fo I se ngā luenga la vea I e soaswani I le tātou watunu atoa. E whātangusia ai le pa ia ma le mamalu o Samoa I tu malo limas fulmaltasi. Ina I o tātou utangia mo tātou nofo uta. I rea wala mawhai ei o na fufore nei whaafitau li I se teimi vave. E ala le whaasi silanga na mātou tuina atu I wheilo inga. Ma le tātou I tu maloa ana lofino me le tolu. O tātou lava e vave fufoina nei whaafitau li. A wale whaamamaina o ta whaafale a mea umolo tu fuai namu. I o tātou sisio manga I tu tonu a inga no mafioanga. Ma e valvorusia I pea o le whau, le pa ia ma le mamalu o si tātou atanu. O le nei ngā luenga, o se ngā luenga e te tau o na tātou pulpulu lima whaatasi o mai, ma tātou ngā lue whaatasi. Ina ia mawhai o na tāu fia se whainu mela, e toi a ngai fo I lunga. A wale pui o nisi whanau e toi mali o mai. O tā pena le aingo le whaatuatua I le atua sa mawatasi, e whaao o mātu fesoaswani. I tu malo e limas fumaltasi o si o tātou tunu.
e ala le ni tapenaina o ni vaila au ma ni mea whai i tonga fitinga a toa i fo i ma o onga wha seminar o le a whai e sunga i rifo ma o lo tau ave whatasi to tonu la ingal whatuatua i le atua sa mo utasi ina ia vaatu wai se fe au momoli moi tu malo uma o le a feilo i atu iai le a ingal whatuatua i le atua sa mo utasi ma tufa i nā tu uma pe soani nei e ala i me whai ngā luenga e le ngata i lea o tōtonga matulanga o loa e mawhai ai o na tapeina namu ai mai se tūlanga o me pui ai taimi o tō whanga i a fiafi ai mai se taimi o me iai whanau i taimi te tono sauwha inga i ainga ma me uma whapena a o mato manatu le nei e fiafi e batu le nei whaasisilanga ina ia no fouta i aisho tātou atunu o le ngā luenga tātou te whaiwhatasi ona o le tūlanga i le awhianga ua taunu mai. A moa o taimi o whawhitauli, tātou te tutu whatasi ai mo le puipuinga. Tātou te le mana o mia nisi whaamai e toi tūlai mai foi e pei ona tātou maita wina i le whaamai o le misela i le mamao atu. E sili le puipuia nai lo le tonga fitia. A ua mai ala fono tele ala ingol whatuatua i le atua sa mo utasi le afia finei ma whaai ngā fono i nai e whaai loa lo ia po fe o iai a inga whanau umanei na mariliu whaamole mole ia whaai loa mai me le ngata i lea o le whaasolonga lava o le feilo inga ale vaenga whai mai tumalo umolo o whaasopo ia uporu atoa o le ama whai ai ona tu watu taranoanga whaafo ma e mai se whautuanga whaali i fo mai ma tufa i nātu o loa e ao ngā e tapei nai namu i to tonu o whale o no whaanga marisiusio manga o ainga taitasi o le manatu le sa mo le nei fiafi o le mawhai ona nofo le anga o le malanga le maliuma le oti o le ua a feasi o tātou aturu ma le tatalo whaatau anau tātou tutu whaatasi i taimi o whaafitauli. Tātou ngā rurua whaatasi i taimi o pōponga. Ma tātou tatalo whaatasi i le tua. Ina ia whesosoni mai ia aua nei sili atu le taimi le nei. Nei lo le taimi o mōmua. O le tatalo. Alo whangia le atua le malupuipui o si o tātou atunu iona vaenga uma. O le tatalo foi ia alo whangia o tātou umo tangatanu umo Samoa. I le pule mamalu ali in whaipule. I e kālesia. Tainane vaenga uma po whelava o iai o tātou ainga. Ai mai se whaalapa o putonga ma tātou uma e mawhaini tātou tutu whatasi. Mō le malu puipuia o le tūlai mai o le tanki fever i te tonu o si o tātou atunu. Ia e batu ai lava o pumurimuri le whamaisenga mo alo mo whanau o lo o a fia e malanga le maliu mo le oti a batu le whananga la ingo le whatuatua i le atua sa mo o tasi ina ia tātou maua le nganga loto tele ma le whananga mai le atua e tātou longo sa ia le tūlanga ua o mai whamole mole whaelo mai lap telefoni fitu o vadu fitu lima le emaili la auli le malietoa @motosamoa.ws ia manuia le whaiunga o le nei vai aso Samoa manuia le aso sa patia tātou te talo i le atua ia maua pele puipuinga mosi o tātou atanu whaasoifua mai manuia